sut lu nga mai ai hte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai anhte shi ning masing hta hkan nna mung, dai ni anhte Wunpawng sha ni sut lu nga mai hta grai ahkyak ai lam re ai. Rai gaw dai ni, Sarama kaba hpe shaga da rai nna anhte dai sut lu nga mai hte seng na mung, anhte kungmani langai hte seng na mung, anhte san htai ai lamang hpe galaw mat wa na re. Rai gaw shawng nnan Sarama kaba kaw na i, shachyen shaga lam hpe shawng tsun dan ya rit, shawng shachyen ya rit. Chyeju kaba sai, ngai na shaga mying gaw Lasi Hkawn Ra nga re, Marip lakang ni rai ga ai. Rai gaw, ya, Sarama kaba i, Sarama galaw nga ai magam bungli hte e, ndai bungli masa ni hpe lami naw tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai, ngai gaw 2016, 17 hta e, anhte a hpung masha ni yawng hkra myi hkrum dawdan let, sheya ni hpe, arang ni hpe jawm bang na galaw taw nga ai, Suchanan Company kaw e director lit hpe e gun hpai taw nga ai re ngu na tsun dan mayu ai. Suchanan Company kaw e ya hkyak hkyak, shapraw taw nga gun rai hte seng ai lam hpe, Sarama ni ya hkyak hkyak galaw taw nga gun rai, tsawmra law lam hpe mung anhte na chye lu re majaw i, anhte ndai video clip hpe yu taw nga Wunpawng myu sha ni hpe mung Sarama hku na naw shachyen dat ya rit. Grai chyeju kaba sai, anhte gaw hpung shawa a matu, anhte myu sha yawng a matu yaw shada de galaw shaloi, magam sut hpaga amyu hpan law ga ai, yawng hkra 14 re ai. Dai hpe lamang mali a npu kaw e anhte galaw nga ai re. Shawng nnan gaw anhte ndai service jaw ai bungli hpe shawng shachyen ya mayu ai. Service jaw ai lamang a npu kaw gaw, money transfer ngu ai gumhpraw shalai ginlen ai bungli hpe e, mungdan kata kaw shara 26 hte mungdan shinggan ngu na USA ginwang hte gaw sanit masum company hte ta gindun rai na gumhpraw shalai ai ginlen ai lam ni hpe galaw nga ai hku re. Mobile banking ngu ai hpe mung galaw ai, dai gaw anhte asuya ban ni, puglika ban ni hte ta gindun let galaw nga ai re ngu na ma shachyen mayu ai. Nambat lahkawng hku na gaw construction bungli hpe galaw ai. Dai gaw kap ai magam bungli hpe gaw anhte nawku htingnu ni, ginra ni, dum nta ni hpe gaw kap ai bungli hpe matut manoi galaw nga ai hku re. Bai na, nambat masum hku na gaw, anhte hpung masha ni, myu sha ni kaw na mawdaw lu ai ni, mawdaw gawt hkang chye ni hte ta gindun rai na, hkanan mawdaw daru hpe hpaw let, mawdaw ni hpe ginrat ai lam, mawdaw shap ai lam, rung rai ni hpe htaw ya lam ni hpe mung anhte galaw taw nga ai hku re. Bai na ndai nambat mali hku na gaw, travel and tour ngu na anhte mungdan kata kaw e galaw na matu, ndai bungli lamang hpe hpaw ai rai timung, dai ni na prat masa majaw anhte ndai hpe gaw, lamat ni hpe sha, bungli lamat ni hpe mungdan kata shinggan de na bungli lamat ni hpe dut ai lam ni hpe sha lu galaw ya taw ai. Gade n na yang chyawm ai gaw, Putao kaw galaw ai hotel hpe mung ngut kre wa sai re majaw, dai mung hpaw hpang wa hkyen saga ai. Ndai servicing gaw hpang jahtum gaw, anhte a, dai ni na anhte a ramma jawng ma ni, maigan de pru ai ni law law nga ai. Taiwan de sa ai, Korea sa ai, Israel sa ai, Japan sa ai, US sa ai, jawng lung na rai tim, bungli galaw na rai tim sa ai ma ni hpe anhte show money hku na i madun ya ai, bank process ni hpe karum ya lam ni hpe galaw ai. Bai na, lamang langai mi gaw sales and marketing ngu anhte dut mari ai bungli re ai. Ndai dut mari ai bungli kaw gaw anhte Suchanan kaw na shapraw ai gun rai ni hpe mung dut ai. Bai na anhte a myu sha ni shapraw ai, ginra gun rai, shingra gun rai, hkamja lam hte htuk manu ai malu masha ni hpe mari na bai dut ginlen ya bungli hpe e seng shara masum hpaw na galaw nga ga ai. Daw langai mi gaw ndai land investment re ai, lamu ga ni hpe anhte ni maden tawn da ai, mari tawn da ai, shara hkrak ai hkan na lamu ga ni kaw e arang bang na maden tawn da lam ni hpe ma galaw hte maren, ndai daw mali hku na gaw gun rai shapraw ai lamang re. Gun rai shapraw ai ngu gaw, anhte shingra n-gu, shingra, anhte a myu sha ni hkai ai shingra mam ni hpe mari la na n-gu rin shapraw na dut shabra ai lam ni, sau ni hpe dut shabra ai lam ni, rin ai sau jak, mam jak, bai na ndai shingra namhpun hpe shapraw ai lam, Gura bakery ngu na muk hpe galaw shapraw ai lam hte, ndai rida maka, anhte zami rida maka ngu na, dai bungli lamang mahkra hpe gaw 14 ga baw hte anhte dai ni shapraw nga ga ai, galaw nga ga ai, ngu na tsun dan mayu hku re. Rai gaw, Sarama ni e ndai sut shanan kaw na galaw bungli tsawmra law hku rai nga. Rai gaw, ndai galaw kaw na anhte ya hkyak hkyak gaw, ndai shingra hte seng na mung tsawmra, Shinggyim masha ni a shingra hte seng na tsawmra lu sha hku rai nga. Rai gaw ndai Myen ga hku gaw kung chyan ai, ndai shapraw tawn da dai hpe, anhte a mung masha ni kaw na, anhte a hpung masha ni kaw na gara hku lu la kun, gara hku bai shanhte hpe bai sa ya lam ni gara hku naw nga kun. Anhte ndai jakrung kaba mali lu ga ai, dai hpe gaw, Myitkyina ginwang, Ake mare, Lungja mare kaw e, anhte ni shadun da na galaw kaw e, hpung masha ni kaw na gaw anhte shingra mam jet jet hpe mari la na, rin na shingra n-gu ngu na dut ai jakrung i anhte mam jak kaba langai nga ai. Bai na, dai shabra ngu gaw hpung masha ni kaw na mam mari na, rin na dut ya lamang langai mi hte n-gu ni hpe la na bai dut ai. Nkau mi chyawm e gaw, hpung masha ni hkai gaw, shingra ajet n re ni ma lawm ai, dai hpe gaw anhte dasip n re hte sha i, anhte shanhte a gun rai ni hpe dut shabra ya lam galaw ai. Bai na, jakrung langai mi gaw sau jak re ai. Ndai sau gaw anhte ni amyat lu na matu hpe madung n da sha, anhte a amyu sha ni hkam kaja lam, dai ni machyi makaw byin ai mahkra gaw ndai sau kaw na hpang ai re ngu hpe ma mu ai. Dai re majaw, sau jet jet hpe lu sha na matu sha n-ga na, ndai sau kaw e chyinghkrang tum naw hkrun kaw na rin shagu jet ai n re i, hkam kaja lam hte htuk hkra shi a kata kaw na anhte ndai hmu ni n nga hkra, atsawm sha lam na, shi a galaw ai byin yan mahkra hpe sadi sahka hte galaw ai, bai na, anhte asuya ni gaw dat hkoi hkan e bai jep ai. Ndai hmu ni hpe jep ai, ngu jang, ndai anhte a ahara tambu ni hpe jep ai i, ndai zawn atsawm jep na galaw ai jakrung, dai langai mi ma, sau jak hpe gaw dai hku galaw nga ai. Dut shabra shaloi mung, sut shanan kaw na sau hte shinggan kaw na myu sha ni galaw ai sau hpan lahkawng nga ai, sut shanan kaw na shapraw ai sau ni mahkra gaw jep da chyalu re ngu hpe ma, sara hpe tsun dan mayu i. Bai na ndai shingra nanghpun jakrung ma nga, shingra sau ni, shingra n-gu ni, shingra lusha ni ngu gade tsun ai rai timung, anhte sa hkai ai kaw e shingra nanghpun ni hpe n lawm ai, dat hte sha galaw rai sa i nga jang gaw, shi gaw shingra lusha majing n byin ai. Dai re majaw, anhte gaw shingra nanghpun jakrung hpe galaw shaloi gaw, Jinghpaw mungdaw kaw gaw ndai jakrung gaw kaba dik htum re ai, nga na i, ndai asuya kaw na ma anhte hpe karum madi shadaw ai, hpaji jaw la lam ni hpe mung hkam la lu hku rai nga, dai ni gaw dai nanghpun hpe shara shagu de shabra na dut taw nga ai. Rai timung, langai mi chyawm ai gaw, ndai shingra nanghpun hpe dut ai shaloi, grau na mari lang ai gaw, anhte a myu sha ni gaw le shau di na she, kaga maigan ni, masha ni, ndai Sam ni, Miwa ni, grau na lang taw ai, ngu hpe mu mada ai. Bai na ya, anhte bai shakut taw gaw, ndai shingra nanghpun hpe Jinghpaw mung gaw grai hkai taw ai, ndai lamu hpun ni, i, Miwa ga na wa hkai ai lamu sun ni kaw e lu dut jaw hkra ngu na asuya hte ta gindun na galaw hkyen ai. Dai hku di dat ai a marang e, anhte lamu ga hten ai mung yawm wa na, anhte nanghpun hpe tsalam shadang 50 bang jang, lamu ga hten ai mung 50 yawm mat na, sha ai ni a matu mung, mi na i tinang ana ahkya byin na kaw na mung yawm mat u ga, ngu yaw shada lam hte, ndai shingra nanghpun hpe ma grai shakut na anhte ni galaw nga ga ai. Bai na ndai gura bakery ngu ai muk galaw ai hpe mung anhte ni galaw ai. Dai gaw, Myitkyina ginwang Shwezet buga kaw e jakrung shadun na galaw ai. Ndai kaw e galaw ai muk ni kaw mung anhte ndai tsi ni hpe shingra ga shadawn, chyata muk i, u shan hte galaw nga jang, u shan anhte na u hpe nan sat na bang ai zawn re ai ni i, sau ni hpe ma jet jet hpe bang ai. Law malawng gaw sau hpe jet ai nau n lang ai hpe mu mada ai. Ndai gun rai manu ni rawt wa yang masha gaw hkyam sa ga grau galaw taw rai timung, anhte gaw ndai kaw e dang lu ai ram sau kaja ni hte galaw ai, gun rai ni hpe ma shingra gun rai ni hpe madung dat na, anhte a amyu sha ni a hkam ja lam hpe madung dat na, gura muk hpe mung galaw nga ga ai. Langai mi gaw anhte a htunghking rida maka hpe mung galaw ai, dalang hpe galaw nga ai kaw e, law malawng gaw sharin ai, i, anhte gaw sa sharin ai lam ni nga ai, gura muk hte ndai dalang kaw gaw sharin achyin ai hte gun rai shapraw ai lahkawng hpe e madung dat na galaw ai, hpung masha ni hte ta gindun galaw kaw gaw, anhte a hpung masha ni gaw sa, anhte a gun rai ni hpe sa hkyawt la na bai dut ai zawn re ai ni, shanhte a gun rai ni hpe sa dut shangun ai baw zawn re ai ni, shanhte a ndai kungjan ni hpe wa dut ya zawn re ai ni, bai na ndai mawdaw gawt hkang ai hkan mung shang lawm ai zawn re ai ni hpe jawm galaw let, sut shana na magam bungli hpe, gat lawk ni hpe mung dai hku maden nga ai re ngu hpe tsun dan mayu ai. Rang gaw, Sarama tsun ai kaw na e, ndai gat lawk hte seng na, ya mi Sarama tsun mat wa gaw e, ndai gat lawk gaw anhte ndai Myitkyina daram hpe ngai dai hku chye na hku rai nga, rang gaw ndai shawng lam hte e, Sarama ndai anhte shapraw tawn da sau zawn re ni, ndai namhpun zawn re ni gaw, shi gaw na na hkam ai rai nga. Ndai gat lawk hte seng na, sumtsan ginwang de, anhte i sumtsan kaga, muklum kaba de sa na dai mahkrun ni gara hku nga kun ga shadawn, Mawdaw mung i, ya anhte Jinghpaw mung daram sha naw rai nga i, kaga de, mung myit sindi ga de, lawu ga de, ngu dai baw ni, yaw shada lam gara hku re kun nga, shama de naw tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai sara, nkau mi ni gaw anhte gun rai ni hpe chyawm ai gaw, Myitkyina grup yin, Myitkyina ginwang, Waimaw ginwang, Htingnai ginwang, Uru Sengmaw ginwang, ndai hte mali hte gaw ta gindun na i, dai gaw shabra taw hku rai nga. Rai timung, nkau mi gaw, htaw nawng mung du hkra, Putau du hkra shabra ni ma nga ai. Ngu zawn re, sau zawn re ni hpe gaw, Lu ga ginwang de na ni mung da sang htet la zawn re nga ai. Rai timung, ndai grai kaba grai dam ai hku n rai shi ai ngu sha re. Bai na ndai namhpun zawn re ni hpe gaw, Sagaing tai hkan na ni, i, Myen ni she grau htet taw hpe mu, Lawu ga na ni. Lawu ga na ni. Rai timung, ya hpang de anhte a myu sha ni mung yawng hkra chye wa rai jang gaw, ya pru shadang mung grai tsaw ai, ndai hpe lang ai shaloi gaw, i, dai re ai majaw gaw, ndai mung sa mung hkrak wa rai shaloi, anhte kaw mung Mawdaw ginrat ai lam ni mung nga jang, htaw shalai na matu, gat lawk hpe grau na maden na matu mung hkyen lajang ndai kanu mungdan, i, anhte mungdan yawng gaw, ting yawng chyam pra hkra i. Mai sa. Rang gaw, anhte sut shanan, anhte yawng KBC hpung masha ni mung, Wunpawng myu sha ni mung yawng chye ai daram mung chye sai hku rai nga. Rang gaw, shama kaba tsun dan ai hpe e na lu, rang gaw, grai ma n-gun lu ai. Rang gaw, nkau mi hpung masha ni mung, chye ni mung nga sa na re. Rang gaw, shama hku na e, ndai hpung masha ni ndai yu taw nga ai ni hpe e, ndai sut shanan hte seng ai shama tsun dan mayu lam laga naw nga yang naw tsun dan ya rit. Anhte ndai sut shanan hpe gaw gap wa ai, sut shanan company hpe galaw wa ai nan, anhte myu sha ni yawng hkra shang lawm mai ai, sut uhpawng kaba langai byin tai wa hkra, ngu na myit da hte maren, anhte kaw mung ndai yawng hkra shang lawm na, yawng hkra hpe shiga jaw lu na, ndai platform ngai mung ra ga rai nga, dai majaw anhte gaw sut shanan page hpe ma ya anhte hpaw tawn da sai, ndai gaw ma yawng shang yu ga, dai gaw gaw, anhte sut shanan kaw e share bang tawn da hpung masha law law nga, ginwang shagu kaw na nga, dai jang gaw, anhte a hpa baw galaw taw nga ai ngu hpe wa yu, wa hpaji jaw i, bai na shiga ni hpe wa madat la, rai na shang lawm mai ai ni, gun rai mari ai hku na mung mai shang lawm ai, bai na hpaji jaw ai hku na shang lawm mayu ai ni mung yawng hkra jawm shang lawm mai ai, dai sut shanan page hpe mung jawm n-gun jaw, jawm yu la ga ngu na ma tsun mayu ai. Bai na, ndai bungli hpe galaw sa wa ai shaloi, anhte a sut shanan kaw na shapraw ai gun rai ni hpe mung jawm jai lang ga. Bai na, ndai kalang lang rai jang e, gawng kya lam ni nga ai. Dai rai jang gaw, shatan kaw hku n re sha, hpaji jaw la ai hku na, jawm shang lawm ga, ngu na mung tsun mayu ai. Magam gun nga ai ma ni, ramma ni yawng hkra, 40 jan nga ai hku re. Ndai ma ni hpe bungli galaw sa wa ai shaloi, grau na kunghpan wa hkra, matut na mung, anhte bungli lamang ni hpe hpaw sa wa na hkyen ai. Dai kaw mung, anhte kashu kasha ni hpe mung, i ndai bungli jaw ai lam ni hpe galaw nga ai re majaw, bungli ra ai, sut hpaga bungli hpe myit shang sha ai ni gaw, magam gun hku na sa shang lawm mai shang ga na, sut hpaga bungli hpe mung ta gindun let, anhte patana hku na jawm galaw mai ai, ngu ai lam ni hpe ma tsun shana mayu hku re. Rang gaw, dai ni, dai sut shanan kungmani de seng na, shama kaba tsun mat wa lam rai sai, anhte Wunpawng myu sha ni mung, ndai sut hpaga de seng ai lam, lani hte lani, laning hte laning, prat hte prat ban, galu kaba wa mu ga, ndai ni interview i ndai san htai lamang hta shang lawm ai shama hpe mung grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai sara.